Asimngelele babukele emakhaya. Namhlanje nambukele ehlelweni siyati ukuthi sihlaselwe sichwaga iCovid-19. Nisonke sesizamile taba, lomnye wafutha, lomnye wenta lokhu, lomnye wathenga amaphilisi lanjanjani, kepha nasolo sichwaga simenjalo. Lelive leli sati ukuthi inkosi Somhlolo yathi thathani umculo. Namhlanje naside ke, awu, asigijimele kubafundisi sicele wona umthandazo. Ingakho namhlanje na ke mbukeli sibe naye ke babe Jethro Malinzisa, umpostoli we High Praise, le inhlangano. Ukhona ke namhlanje na kokuthi utasichushisa and asikhulekele, asikhulekise. Siyakholwa ukuthi ke mbukeli utawuthokota kube kanye nathi ehlelweni sisathandaza, sisadla umculo njengokuyaletwa inkosi yethu. Awu, siyakholwa ukuthi utawuthokota sisehleni naye umpostoli Jethro wakaMalinzisa. Mpostoli, mhlawumbe umuntu akathathe nje lelithuba sibonge ukuthi inceke uyibhizi keja ke isakhele lithuba si young climber nekubuta ke ukuthi nceku bantu labaningi, kunabo reverend, kunabo pastor, kunabo asathi ufika kanjani umpostoli ekuthenini abe ngumpostoli? Wow. Ngithathe leli thuba ngivusele kumbukeli, ngize ngibonge nakuwe Wara to have me in your program, my young climbers. I question lo ibutako ijulile ngokuthi kuleti kastanyalo sekuvamile ukuthi abantu bahambele ama-titles than lo msebenzi. Phine uma sidibana, ngabe ngidibana nebantu lengikhule nabo, ngabe ngidibana nebantu lesikhonde nabo for a long time, I prefer ngibita njengaJetro. I'm okay, oh, with that, but ke kufika into the apostolic office, ngingithishela by profession, ngumfundisi, umelusi ngelubito lwami. Then bupostoli buqale lesikhathi sengenda umsebenzi waNkulunkulu, sengihlanyela emabandla la nyalo over 85 around SADC. So kungilonye luphawu lwebupostoli lokuhlanyela emabandla. So bangi-ordain 2007 for that. Umpostoli samningi. Mhlambe nceku umuntu usova nje letinombolo letibitwako, sijwayele ukuthi mhlambe emaswati abanema branch lang 4, Libonjeni, Shiselweni, Amanzini, kuwo onke nje elibo, kuwo onke lama regions basically. Mase kuneliswati lelihlanyele emabandla lang 85, so ngesidibuta ukuthi ufika kanjani lapho, wenda ngani, so usiqambitele nathi sitawuthola leyo ngatana sigijime nathi. Ayi, grace, kuba umusa noma uNkulunkulu akunika kona nje, because I wouldn't say there is a specific principle lengi-applyile to start all these churches. Ngiyakholelwa mina ku-raise young people, send them out. Most of the churches we started, we raised young people in church. Lekwathiwa labanye, labantwana ubenda nompostoli, udlala nabantwana. Then baye etikolweni, mabafika kuleso sikolo, mhlambe sikulenye region or kulenye live, so ucala i-cell ngetimfundiso lesimnikete tona. Macala leyo cell lapha eklasini, sengiyeda nami ngitobona leyo cell, bese kuyakhula ke i-cell ke, ikhule ikhule ibe libandla. And it goes like that, and it's currently even more than the 85, just but sitawubeka nje sithi 85, but it's more than that, not only in the towns but nale kuma villages. Sinemabandla bolomahasha with structures, with buildings. Sinemabandla bomseni, indzawo lefana kuthiwa bomseni, la abantu khona kungasiwo ngathi usedolobheni, and but sikhona khona. Akusila kunemali khona, akiwe emalini. Ya, ngoba lelibutho lethu alisingemali, asikabitelwa imali, sibitelwa umphefumulo. True. To us sinemotto, let's say a soul is a soul is precious to God, noma ngabe ukuphi, noma ngabe ngabe ngilonjingile, ngabe ngilongakanjingi, kungabe ngilomhlophe, ngabe ngilongasemhlophe, thina simbuka as a soul and it's precious to God noma ngabe ukuphi. So we'll go to any length, like i-system nje ngicala ngamasonto lesinye isikhathi uma ngakasebenzi le abantwana bacala etikolweni. I will come to a place every evening about Thursday, Sunday, i-service, bantu bangadi ukuthi sikhona for 2 years. Thola ukuthi ngilabo ngitravela nje for 2 years singaka announce sakha lo msebenzi, building the people emakhaya, and then mase after 2 years sesiyabikela abantu, "Oh, uyathi kunelisonto la." Sebakhanza sonto selakade selasimama. So without the noise, without iglamour noma kusebenzisa ama media facilities or netimali, so when they crusade enkulu, you just start small. I believe in the principle, let's see, life is in phases, people are in sizes. You eat your size, pay your time. Ya, nembala ungathi ungaze uphinde, but ke hayi ukuthi inkinga, mfundisi, as inceko sithi singaba netinkinga side kubafundisi, singaba singajabula sida kubafundisi, labanye abazalwane bayeta namhlanje nabayadinikela ebandleni, kusasa abasekho, sebakhuluma inceko kabi la ngaphandle. Mawungumfundisi, how do you deal? Who doctors the doctor? Ngibani lo lokulapha mawingceku? Uyaphi wena masona le ma emotional what, ngoba thina siyathi kusidakuwe, wena ushonaphi? That's one of the biggest challenges nayo letinsuku, ukuthi kude lolusa umfundisi. Kufuneka ukuthi masikholwa sicale ngumzalwane. uNkulunkulu ke mhlambe akubite ke ube ngumshumayeli. Uma sewungumshumayeli, akufuneki kuphele lokuba ngumzalwane. Noma sewungumfundisi, akufuneki kuphele lokuthi nawe ungumzalwane. Once you have that kind of understanding, lo mzalwane uyamdzinga umelusi. True. Bese ke soba nababe enkosini. Mina mangiphenduka ngikhulele esontweni Alliance, but 1994 uma ngithi rededicate enkosini, ngayi Church of God of Prophecy, ngathola umfundisi Masilela, the late, lo waba ngibabe wami till the end. Nguye ke lengasi nami mangabe senginema challenges, ngiyakuye, "Babe, kunenkinga la, ngicela ungibeke etandla, ngicela ungithandaze, ngicela ungeluleke." The problem we have, we've got many pastors who are not being pastored and asifuni kuba accountable. Labaningi bayibalekele accountability, ngiloyo ufuna ukuthi pastor, and that's the biggest problem we have. Otherwise a pastor, ngikholelwa ukuthi uyamdzinga naye umfundisi. Bese ke kuba nema peers ethu ke, whereby ngiyaqhamuka wara wara, and mawufika nami ngiyayithatha wisdom kuwe. Angifiki ngithi ngingumfundisi, ngifika na ukuthi ungumzalwane wami enkosini, kukhona lengakuthola nakuwe. Your blessing is in me and my blessing is in you. Hey nceku, ungathi nje singahamba sihambe, mhlawumbe nje singakangena ekhefini, live libhekene netinkinga letiningi. Labanye babuka tinkinga leadership, labanye babuka tinkinga economy, labanye babuka tinkinga ngathi emotional in terms of naba bo COVID nani nani, siyashonelwa, kuba njanyana. Ngabe umuntu mangafika kuwe athi, "Sibhekaphi, babe Malinzisa, mina ngishonelwe ngumntwana," lo mnyathi, "Mina kushone babe," lo mnyathi, "Mina bangiqoshile emsebenzini," lo likhona yini ithemba la singalithatha khona, noma ungathini wena kule tinkinga letingaka? Apostle Nicholas Bhengu wenta a statement wathi, "Africa back to God." I think lolo kukhona lokwentekako kusibuyisela back to the creator. Lokuningi lokwentekako. Namhla ku beyond our control. Sesidinga a super power, emandla langetulu. Sidinga kubuyela enkosini manje. It's so challenging and it's so painful. We have buried our loved ones. We have buried labesibathandza. And solo kuyachubeka lelibhubhane, kanti livi lishito phela lathi ngetikhatsi tekugcina kutawuba netinto leti kanje. So kudzingeka thine sonke sibheke kuye, ngoba kuthiwa lababheka kuye buso babo bamamatheka, abafakwanga ehlazweni. Abezathi kumbhali ke uNkulunkulu uyamemedela namhla ukuthi uma abantu bami lababitwa ngeligama lami batitfoba, baphenduka etindleleni tabo letimbi, bese bayathandaza, uyawuva sezulwini, athethelele sono sabo, aphilise lelive. I think nyalo sidzinga to break the boundaries emasontfo lama kraals ethu, salo sithi, "You are my brother, you are my sister," beyond lisondo lakho. Salo singasabukani ngema affiliations ethu, salo sibukana ngemtimba waKristu. If we are united in prayer and in the heart, let's sicela, Nkosi, usivele, ngiyamthemba uNkulunkulu utasihambele. Inkinga namhla lesinayo ukuthi nami uma utakimi ngifuna ukuprove ukuthi ngiyeve ezulwini, nawe uma utakubona ufuna ukuprove, bese lo msebenzi usale uyalimala, labantu basale bayafa. If we can come back and be united, sinde lo mthandazo waJesu lothi mababe munye kuze sawuthola i-breakthrough. I think we need to go back to unity. Ey, njengalokuva ke mbukele ekhaya, kuthiwa Africa, back to God. Mbukele, nyalo sitawuthishelele ekhefini. Masibuye ekhefini, awu ngeke silinde liphutha lethi sibe nenceko bese asayicela ukuthi isishiye nemthandazo, ithandazele live, ithandazele letimo lesibhekene nato. Konke lokho ke mbukeli kutakwendeka masibuye ekhefini. Kwanyalo setawuthishelele ekhefini. Asiphinde sikhumukele ehlelweni mbukeli, hlelo Young Climber. Ngihleli namhlanje na nampostoli Jethro Malinzisa, babe lohola i High Praise Assembly International, lenhloko office yakhona iseshiselweni. Ncaku, angifuni kuphotisa emaseko. Masibona tinceku siye sigadze sibusiso thite, noma ke sigadze ukuthi kumbe inceku itasishiya nemthandazo. Abantu labaningi ke baye bakhulume ngemthandazo, "Asithandazeni, asithandazeni," but ukhanze ukuthi kude lolo thandazako. Sonke si noma ubhekene nenkinga bathi, "Ngakuthandazela," but ukhanze ukuthi ligama nje lelisemoyeni. Nathi ehlelweni siyabakhuthaza ababukeli ukuthi abathandaze, kepha asibathandazeli. Siyasho ukuthi sisabathandazela, singabathandazeli. Namhlanje nehlelweni, nceku, bengacela, siyakholwa ukuthi uNkulunkulu ukugqobile, siyabona tonke nathi tinkinga, mhlambe sitawuzama ukutehlukahlukanisa. Mhlambe nje nceku, masingakucela uke sicale nje usibekele naba abantu le bashonelwa dihlobo. Mina nje ngishonelwe ngibabe lo, ngishonelwe ngumfundisi lo, ngishonelwe, kubhlungu nangalokuthi labanye ezibashonelwa kude nelisondo, kuthi mhlambe batawuva ingoma ihlatshelwa, bese iyavuka vuka lelusinga, bayakhohlwa khohlwa tinkinga, batikhumbule kumbe ntsambama. So nyalo kude naloku interacta, kude nekuhagana, kude nani nani, uva buhlungu ningcwaba babakho ningifayifi ngoba kuthiwa tinombolo, kube buhlungu. Labanye baze bathi, "Hawu, ungcwatshise kwenja," kanti cha, ungcwatshiswe kwemuntu sekuthi nje ungcwatshwe abantu labambalwa. But ngalokho into lesingakayijwayeli, jwayele ukuthi kugqwala timoto, kube njani njani. As a result ukhanze kusibantu babuhlungu. Asadingceka kumbe uthole lithutshana uke nje usonzetele bona babukele emakhaya, ungasonzeti bona bodwa kumbe nelive lelisebuhlungwini. Amen. Encwadini yemaHubo 147 verse 3 lithi, "He heals the broken in heart. He bindeth up." Their wounds. Mbukele ekhaya, sibuhlungu sonke. You have lost maybe your loved one, inhlitiyo idzabukile. We pray in the name of Jesus that the Lord will heal Amen. your hearts. I pray for you, for your relatives, that the healing hand will soothe your heart. Amen. Ngegama lenkosi yethu Jesu. Amen. And I pray for God's comfort. uNkulunkulu wendvuduzo yonke. That the Lord will comfort you Amen. And see you through Amen. In such a time of need. In Jesus' mighty name I pray. Amen. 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 Mhlawumbe nceko mina nje makwakithi kunesi bonesi bagijima nayo lenzaba, bodokotela bagijima nayo lenzaba, labanye bathi khanze nabo sebathole iCovid. Kunemngane wami nje longidokotela naye lo ngishayele, sekungibambile lokwesilwane. Siyambonga ke uNkulunkulu, uphilile, but labanye abaphili. Kunemaphoyisa lekukhandza ukuthi kuletinye tindzawo makushona abantu babo COVID kudzinga babe khona, kube njani njanyana. Labantu lesibababita kumbe ngama frontliners, lababona abantu bafa, bafe kumbonye emehlo, bafe kumbonye emehlo every day, bona nje impilo kibo sekwaba kumbonye emehlo. Labanye bayabalanza le TB center kumbe kuphi kuphi, bona every day nje sekusebenza ngetidumbu, hayi ngoba bekungumsebenzi wabo, but ngalokuthi lesimo sesende ukuthi umsebenzi wabo kusale nje kuba kusebenza ngesidumbu wonke amalanga. As a result, letimpilo tabo setiyacala tiya-affecteka, kulokunye sekuba nemashintsho njanjanyana, lokunye futhi lesingeke siku-understand. Mhlawumbe nje incebo sicele isibekele ama-frontliners ethu solo kusachutshekwa nalomshikashika. The Bible encwadzini ya Mahubo 23 lithi, "He leads me in paths of righteousness. Even though I may walk in the valley of the shadow of death." I believe my frontliners, they are walking in the valley of the shadow of death on a daily basis. Ekuseni, emini, ntsambama. Sesiyathandaza ngegama lenkosi yethu Jesu. Amen. Kuthi as you walk through the valley of the shadow of death, may the Lord protect you. Amen. May the Lord cover you and see you through, that you will come out with a testimony from the test you are going through. Amen. And we pray that He shields you and see you through. Amen. In the name that's above every name. Amen. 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 Ya vele ngingathi ngiphethe ama request. For the first time nceke ngicabanga ukuthi eveni sibone kungcwatshwa bo minister, kungcwatshwa bo senator, bo ex minister, bo uyati kwangazi ukuthi sonke siyamangala ukuthi hey, kwentekalani, lo mnye bekangcwatshwa this week, lo mnye ungcwatshwa. Ngicabanga ukuthi nale panic ize kumbe iyafika nakulabantu laba lesibagathe basihole, nabo sebabanako kumbe kwesaba ukuthi hey, minister soshonile, hawu, na senator soshonile. Angathi inceke mhlawumbe sicela inceke ithandazele nje ngawuthi i-leadership, labantu mhlawumbe lekufanele basinike i-direction, labantu lesibadzinga ukuthi basiphilele so that they make proper choices. Sibathandazele impilo and sibathandazele nale wisdom, ngoba emave lamaningi lamanye athi bantu batawuthola ivaccine, lamanye athi ngeke bayithole, mina angifuni bantu bami bavaccinwe ngathi izathu letinje letinje letinje. Kumbe nje inceke usithandazele i-wisdom nalokuthi bakhone kubamba kuyibamba le mpilo nabayinqobe. Amen. Amen. And the Bible lithi encwadini eMshumayeli, "Wisdom is profitable for direction." Amen. Bese athi ke Timothy, Paula akhuthaza libandla ukuthi abakhulekelwe labo labasemagunyeni ukuba basihole ngekuthula. Father, egameni lika Jesu. Amen. Siyathandaza for our leaders. Yes, Lord. Lord, give them wisdom and divine direction. Amen. We come against the spirit of panicking and of making hastily decisions that are not well thought through. We pray, Lord, help our leaders Nkosi bente sound decisions in such a time. Father, we pray, give them that courage and boldness. From the highest throne of the land to the lowest, we pray favor in divine direction ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Sikhulekela, Nkosi, nemakhaya kuthi kube ne direction. Amen. Lapho khona kuhambe tinhloko temakhaya, we pray for divine direction in the name that's above every other name, Yeshua HaMashiach. Amen. Amen. Hey, ngakho tiningi letinto. Mhlambe as a last, ngithi last ngemabomu ngoba isikhathi sethu kayanhlambe bese sicethe ngathi ngabe sivele saqala senda nje. We are seeing in the nation, mhlambe masingaya etinkantolo, ema divorce ayani kwenyuka. Lokunye ukhandza ukuthi kubangwa naku nje COVID icethe imisebenzi yebantfu, the family is not united. Lokunye kakuqali na even at the family level, ukhandza ukuthi as a country nathi asisi united, simaqembu qembu njengaloku nje kuqalwa COVID, khonjwana emehlweni, angithi ngani South Africa wenta nje, ngani Zimbabwe, ngani bani bani yena wenta nje. Angathi ncekusi kumbe nje sesivala kumbe sesitovala ehlelweni le unity, sewukusibeka enkosini ngendzaba yekuba munye esilive, simakhaya, simabandla, through and through. Amen. Every nation li-challengewa ngema four principalities labhalwa nguPaul encwadzini ya Ephesians 6. The Bible talks about ukuthi kunema authorities, powers, rulers in the spiritual realms. Lothi makuhlola ngesi Greek kuthiwa kunema cosmocratopus, kunema archas, kunema pneumatica poneriasis. These are powers la affecta live ngalinye nangalinye, kwehlele emakhaya, then kulethe confusion. So namhla we want to deal with those kind of authorities that are governing lands, and we must understand ukuthi lokunye kwako ngeke wakucosha ukuthi kuhambe ngoba vele kungema principalities. Kusebenza kanjani? Kusebenza Kufanele kanjani? kuhlale But khona. Lesiyakuthandazela ukuthi thine kube ema powers awo abe neutralized concerning Thina. Thine, but ngeke kukhweshe kuleli live kwakhona kwavele kwala, ngeke sikuthini. Babe longcwele, egameni lika Jesu, In the name of we are Jesus. Coming before your throne, taking authority against all the powers in the spirit realm, be it archases, cosmocratopus, pneumatica poneriasis. Lord, we come against all those evil powers that are destroying even families ngegama lenkosi yethu Jesu In the name Kristu. Of Jesus. Simemetela, Nkosi, ukuthi kuyaneutralizwa emandla ako to us. Simemetela emakhaya bunye, simemetela, Nkosi, even bunye emabandleni, bunye ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga, Nkosi, ukuthi kuyendeka manje In the kude name kube of phakathi. Jesus. Sikhulekela ke, Nkosi, nalabo laseba affected already, laba go through some painful separations. We pray for healing. Amen. We pray for bantwana, Nkosi, labatikhandza bakuma battlefields because of fights of parents. We pray for their healing and their protection. Amen. Sikhulekela ke, Nkosi, labanye laseve baze bayagula emtimbeni. We declare Isaiah 58 verse 8, Lord, that says, "And your health shall spring forth speedily." Simemetela speedily health and vitality In the name of ngegama Jesus. lenkosi yethu Jesu In the Kristu. name of Jesus. Siyabonga, Nkosi, ukuthi kuyenteka ngekukholwa egameni In the name lakho of Jesus. lelimandla. Amen. Amen. Amfundisi, angadi amagama akhe ekugcina sesiphuma ehlelweni, ungathini kumbukela ekhaya? Mbukeli, asithanda kubonga bese sengithi lenzaba yomthandazo asicineni kuyo, uthi umhlabeleli, "Linza uthandaze, ungayeki kulwa lokuhle kokukholwa." Let's continue praying, believing, and it's simple to pray. There's a better way to pray. You don't even have to shout. Yes, we shout. You don't have to scream, yes, but it should be a heart relationship with God, talking like you're talking to your father with thanksgiving. Let our prayers and our requests be made unto the Lord. Uyasiphendvula, uyawulalela umthandazo. Amen. A little talk with Jesus makes everything all right, kusho Albertina Walker. Let's continue to talk. Lelo minute nje, lelo second, ushayele, ungayeki ukuthandaza, ungayeki ukuthandaza. Awu mbukeli, usho njalo umpostoli, lindza uthandaze. Bekuhle mbukeli kuba kanye nawe ehlelweni. Asithembe ukuthi kutaba kuhle kubukela tinhlelo etilandzelako. Inkosi ikubusise. Bye bye.